akavuga cyane ni penalty bakaba bagiye kuyimutera. Attention sur inyuma gatoya cyane wabita Djibril Ouattara, Cheikh Djibril Ouattara aje kwitera. Reka turebe mwana wa Gattugu ayuzuza imyuka rozo. Samsenike Ouattara Diarra. Oh. Imisarara ya hatari ndabona Emerinje mu kibuga kuko umukiza bedambwe atutuza batagwa karto ariko agomba kwihabwa byanze bikunze agiye kwihabwa kuko nari guserera n'umusore William Tchabimer bamaze kwimuhereza Obed bamubwira bati tuza ndabona Emera mubwira tubori mu biki tuza yoroshe atari kimwe imisarara ikaba ari imisarara gitego Kigali yabaye hatari. Karita y'umuhondo kuri Emery. Karita y'umuhondo kuri Emery nawe nk'umukinnyi mukuru aba bakinnyi abana ariko sinzira mu kibuga arifashe arahubuka aragenda ajya mu kibuga yaragiye gosha nk'umusizi aho bashiki sibyo biramureba haza amategeko. Karita y'umuhondo barimuha yose trebet barayimuha. Abakinnyi bari barwanya mu kanya gato cyane Likau na Togui bashushe mu mutwe cyane bikomeye cyane kabisa. Hambere y'umupira baracara hagati nyine kugira ngo batangize Aperi. Ndabona igitego minota 42 Aperi kimwe na Sport kimwe. Turi kumwe n'ibinyobwa byiza bya Mutware Ucura Tiniyo. Abakinnyi baragenda buzura ku musifuzi wa kabiri uwo bita Naisaba Saidi Amis. Abareba bakoma mu mashyi abafana babo bavuga bati nimubibonye nimubibona. Penalty kipa Aperi umusifuzi Kicuri ahushemo arabanza afata n'amasegonda 5 ahita atunga muri penalty ati niyo Kicuri ajya gutuka umusifuzi wa kabiri igitambaro. Kicuri ariko araduse afashe umwanya wo kureba umusifuzi wo ku ruhande baravugana. Ni ngombwa cyane yuko abanza kuvugana ariko Saidi nyine nabonye atazamuwe. Oya iyajemo hagati nyine aje hagati kwera icyemezo cy'umusifuzi wo hagati ariko ngira ngo barebanye ashaka bakomeretsa kuko ahushyemo ahita amureba. Penalty sasa kipa Aperi kuri minota 40 agiye kwitera hagati mu gihe Ouattara agiye kwitera. Arsenal yamaze guterekamo igitego cya mbere cy'ikipe Fulham igitego cya Arsenal kibonetse rero twagitsindwa na Victor yakoresha kuri pass ya Bukayo Saka kabisa. Reka tumurebe wabita Ouattara akomoka wabita